Suara krak-krak dan hentakan ritmis, sensasi mekanis yang nendang itu hanya bisa diberikan oleh shotgun pompa. Di film, permainan, atau drama taktis, senjata jenis ini selalu menyedot perhatian karena memberikan kepuasan tersendiri, terasa mekanis, tegas, dan punya nuansa ritual ketika digunakan. Shotgun pompa, kadang disebut juga shotgun slide atau pump action, populer karena multifungsinya. Dalam operasi taktis, ia dihargai untuk daya hancurnya di jarak dekat dan efektivitasnya saat membersihkan area tertutup. Di medan berburu, kemampuan menembak beruntun yang relatif cepat membuat pemburu bisa bereaksi lebih cepat terhadap target bergerak, sehingga meningkatkan efisiensi berburu. Di lapangan tembak pun, aksi-aksi dramatis seperti melakukan lemparan target sering terasa lebih memuaskan saat menggunakan jenis senjata ini. Bunyi dan gerakannya memberikan kesan mainan mekanis yang sangat memikat. Singkatnya, pompa adalah senjata serba bisa, andal di medan tempur jarak dekat, berguna di ladang buru, dan menghibur saat dipakai di arena latihan. Itulah sebabnya ia punya banyak penggemar dari berbagai kalangan.